11 ayın sultanı Camia TV ekranlarında. Cuma sohbetleri, Evrad-ı Şerif, Mukabele, İlahi ve Kasideler, Hadis ve Tefsir sohbetleri, Ramazan İlmihali, ailelere özel programlar, çocuk kuşağında masallar, çizgi filmleri, yarışma programları, canlı iftar yayını Ramazan ayı boyunca her gün Camia TV ekranlarında. İyilik birlikteliktir. Birlik camiadadır. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياسين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما فسلام لك من أصحاب اليمين لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو
للذين آمنوا هدى وشفاء. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا حبيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا عطوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا عظيم يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا سبحان يا الله، يا أمان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا متعال يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا مجيد يا الله، يا فرد يا الله، يا وتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق الوعد يا الله، يا علي يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا معافي يا الله، يا باقي يا الله، يا هادي يا الله، يا قادر يا الله، يا ساتر يا الله، يا قهار يا الله، يا جبار يا الله، يا غفار يا الله، يا فتاح يا الله، يا رب السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وببهاء بسم الله الرحمن الرحيم، وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، وببركة بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقوة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقدرة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. رب ثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم اجعل لي نورا في قلبي، ونورا في قبري، ونورا بين يدي، ونورا من خلفي، ونورا عن يميني، ونورا عن شمالي، ونورا من فوقي، ونورا من تحتي، ونورا في سمعي، ونورا في بصري، ونورا في بشري، ونورا في لحمي،
ونورا في دمي ونورا في عظامي. اللهم عظم لي نورا وأعطني نورا واجعل لي نورا. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت والحساب والميزان والجنة والنار حق كلها والله تعالى واحد لا شريك له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا لا ينبغي لغير كرم وجهه وعز جلاله. خلق الخلق بقدرته واستعبد الأرباب بعزته فخضعت الألسن بمحامده وخشعت الأصوات وعنت الوجوه لهيبته. اللهم إنك تعلم هم الأنفس والسرائر ومخيبات القلوب وخائنة الأعين وما تخفي الصدور. فنجني من كل كرب أنت غياث كل مكروب واكشف عني الضر فقد وسعت كل شيء رحمة وعلما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلواته على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك لي في سمعي وفي بصري وفي روحي وفي خلقي وفي محياي وفي مماتي وفي عملي. اللهم تقبل حسناتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Muhterem kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yine bir gönül sohbetleri programında beraberiz. Rabbim inşallah sizlere güzel şeyler anlatabilmeyi bana lütfeylesin. Sizlere de güzel şeyler dinlemeyi, duymayı nasibi müyesser eylesin. Hepsinden önemlisi de hepimizi anlattıklarımıza uymayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere müminlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Ayetlerde, hadislerde elimden geldiği, dilim döndüğü kadarıyla sizlere bu konuda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle müminlerin imanlarında şüphe olmaz. Birinci özellikleri budur. Yani burada Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla hani müminleri tanımlarken, müminleri tarif ederken şöyle buyuruyor. Estağfirullah. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Onlar gaybe iman ederler. Gayb nedir? Gayb görünmeyen şeydir. İşte bugün insanlar ne diyor? Ben gözümle görmediğime inanmam. Ama bakıyorsun gözünle görme, gözüyle görmediği koronaya nasıl inanıyor? Ve ondan nasıl korkuyor? Gözünle görmüyorsun. Bak Allah'ı da görmüyorsun. Ama aklını da görmüyorsun. Ama onların olduğunu kabul ediyorsun. Onun için de müminler ne diyor? Gaybe iman ederler. Ne diyor? Diyor ki bir düşünür. İman gaybe inanmaktır. Ödülü? Ödülü de gaybı görmektir. Yani biz Allah'ı gördük mü? Görmedik. Ama göreceğiz inşallah. Ama iman ediyoruz değil mi? Onun için göreceğiz. Biz mesela cennetleri gördük mü? Görmedik. Ama İmanımız var. İnşallah bir gün göreceğiz. Nimetlerini gördük mü? Görmedik. Ama Allah anlatıyor Kur'an'da. Biz iman ediyoruz ve bir gün göreceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, ve yukimuna salate ve mimma razaknahum yunfikun. Onlar gaybe inanırlar,
namazlarını kılarlar ve kendilerine verdiğimiz mallardan da Allah yolunda infak ederler, harcarlar. Bakın bugünlerde camine sahip çık projesiyle camilerimize sahip çıkacağız. Çünkü niye? Camilerimizin şu anda kantinlerinin çoğunun kantinleri kapalı, çay ocakları kapalı, gelirleri haliyle düştü. Bir devlet desteği bir yerden bir şey aldıkları yok. Bizler buna ne yapacağız? Sahip çıkacağız. Her birimiz gücümüzün yettiği kadarıyla. Az olan maldan, candan, çok olan maldan ne yapacak? Verecek. Camilerimize sahip çıkacağız. Ve değerli kardeşlerim, ayet-i kerimenin devamında Cenab-ı Allah buyuruyor ki: "Vellezine yu'minuna bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yuqinun." Yine onlar ya Muhammed'im sana indirilene ve senden önceki peygamberlere indirilenlere iman ederler. Ahiret gününe de kesinlikle onlar inanırlar. Yine müminlerin dedi ki imanlarında şüphe olmaz. Estağfirullah, Rabbimiz Hucurat suresinde bakın ne buyuruyor? İnnemel mu'minûne lezîne âmenû billâhi ve rasûlihî thumme lem yertâbû ve cahedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh ulâike humus sâdikûn. Sadakallahu lazim. Ne diyor? O müminler ancak şunlardır: Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan sonra asla şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla savaşanlardır. İşte sözünde, yani müminim, iman ettim sözünde sadık olan onlardır. Bir diğer özellik, Allah'tan hakkıyla korkarlar. Bakın Cenab-ı Mevla Ali İmran suresinin 102. ayeti celilesinde buyuruyor ki: "Estağfirullah. Ya eyyuhallezine amenuttakullaha hakka tuqatihi ve la temutunna illa ve entum muslimun." Sadakallahu lazim. Ey iman edenler, Allah'tan ona yakışır şekilde korkun. Yani onun emirlerine uyun, yasaklarından kaçın ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Bakın, aslında ayet-i kerime şu şekilde diyor: "Ve la temutunna, sakın ölmeyin." Ölmemek mümkün mü? Hani ne demişler? Gelin girmeyen ev olur ama ölüm girmeyen ev yok. Dolayısıyla herkes ölecek. Kullu nefsin zayikatul mevt. Her nefis ölümü tadacak. Şimdi ölümsüzlük mümkün değilse öleceğiz. İşte diyor ki illa ve entum müslimun. Öyleyse sadece Müslüman olarak ölün. Diğer şey, değerli kardeşlerim, bir özelliği de Müslümanların: Allah'tan hakkıyla korkarlar dedik, değil mi? Hakkıyla. Bakın yine Cenab-ı Mevla bir başka ayette bunu şöyle anlatıyor: İnnemel mu'minûne lezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallahu lazim. O müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okuduğu zamanda imanlarını arttıran ve yalnız Rablerine dayanıp ona güvenen kimselerdir müminler. Dolayısıyla müminler Allah'tan hakkıyla korkanlar. Allah'ı her şeyden çok severler müminler. Allah'ı her şeyden daha çok severler. Onun için de bakın Bakara suresinin 165. ayeti celilesinde Rabbimiz buyuruyor ki: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشْهَدُّ حُبَّنْ لِلّٰهِ. Sadakallahu razim ilâ yâhırlâhi. İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını Allah'a denk tanrılar edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. İşte bu bazen insanların ilahları, tanrıları farklı. Kimininki kasası, kimininki kesesi, kimininki masası, kimininki eşi, kimininki arabası, değil mi? Ama mümininki sadece Rabbi, sadece Allah'ı. Onun için de Rabbimiz buyuruyor ki: "Vellezine amenu." İman edenlere gelince eşeddu hubben lillah. Onlar en çok Allah'ı severler. Onların sevgisi herkesten daha çok Allah'adır, Allah içindir. Demek ki mümin her şeyden çok Allah'ı sever. Bir diğer özelliği bu. Müminlerin bir diğer özelliği, değerli kardeşlerim, dünya işleri onların ibadetlerine engel olmaz. Yani bugün bakıyorsun, hocam işte namazları kılamıyorum, akşam gelsem de günlük kaza etsem bilmem ne. Yani bunlar
çok zorunlu olan bir iş olmadığı sürece bu mümkün değil. Bir de insan öyle bir işte Allah yani iç aç mezarı var mı karnını bir şekilde doyurur. O zaman ne yapacaksın? Kendine kulluğunu da yapabilecek iş arayacaksın. Dolayısıyla kulluğun önüne hiçbir şey geçmez. Biz bugün mesela hoca oluruz bilmem gerçi hocanın ölüsü yok. Hoca ömür boyu ölene kadar da öldüğünde de hoca olarak anılacak. Ama bazı meslekler işte ne yapıyorum? Muhasebe yapıyorum. Emekli oldum. Bitti muhasebe. Efendim ne yapıyorsun? Doktorsun. Emekli oldun. İş bitti değil mi? Ama öbür taraftan kulluk her zaman kulsun sen. Onun için de değerli kardeşlerim dünya işleri müminin ibadetlerini engellemez. Bir özelliği de bu olacak müminin. Bakın Nur suresinin 37. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki رِجَالٌ لَا تُلْه۪يهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ وَاِقَامِ الصَّلَاةِ وَاِيْتَاءِ الزَّكَاةِ يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْاَبْصَارِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. O müminler ki onları ne ticaret ne alışveriş kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Yani kıyametin dehşetinden, mahşerin dehşetinden onlar ne yaparlar? Korkarlar değerli kardeşlerim. Ve yine bir müminlerin bir diğer özelliği onlar her daim Allah'ı zikrederler. Bakın ne buyuruyor? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken her zaman Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı konusunda derin derin düşünürler. Ve sonunda şöyle derler. Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Biz seni tesbih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Böyle dua ederler. Yine değerli kardeşlerim Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Bir diğer özellik de bu. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Bakın Ahzab suresinin 36. ayeti kerimesinde ne buyuruyor Rabbimiz? Estağfirullah. Ve mâ kâne li mü'minin. وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمْ الْخِيَرَةِ مِنْ اَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهِ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مَعِيدًا صدق الله العظيم. Allah ve Resulü bir işe, bir konuda hüküm verdiği zaman inanmış olan bir erkek veya kadına o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşer. Yani Allah ve Resulü bu konuda böyle demişse ne diyecek Müslüman? Semi'na ve ata'na. İşittik, itaat ettik. Yoksa bugün bazı Müslümanlar da çok. Ama hocam bana göre. Ya sana göre Allah öyle diyorsa sen kimsin, ben kimim? Sana göresi bana göresi olur mu? Onun için de mümin Allah ve Resulü bir konuda bir hüküm verdi mi ona teslim olan adam demektir. Değerli kardeşlerim bir diğer müminlerin özelliği de şu. Namazlarına özen gösterirler. Namazlarına önem verirler. İnşallah bir gün sizlere Müminun suresinin 10 ayet kerimesini ayrı bir derste anlatmak isterim. Müminun suresinde bakın 1. ayette Allah ne buyuruyor Azze ve Celle? Estağfirullah. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir ki o müminler şunlardır. Namazlarında huşu içindedirler. Yani huşu ile namazlarını kılan müminler ne yapmıştır? Kurtulmuştur. Yine değerli kardeşlerim onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Yani boş şeylerle uğraşmazlar. Müminun suresinin 3. ayetinde de وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar boş şeyleri, yararsız şeyleri, faydasız şeyleri terk ederler. Onlardan yüz çevirirler. Yine zekatlarını verirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ فَاِلُونَ. Yine bu da
Müminun suresinin 4. ayeti. Ama bunları biraz daha açıklamalı ayrı bir derste sizlere anlatmak isterim. Demek ki müminlerin bir özelliği de zekatlarını verirler. Başka? Namuslarını korurlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنْ اِبْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu cariyeler hariç bunlarla ilişkilerinden dolayı asla kınanmış değillerdir. Öyleyse kim bunun ötesine gitmek isterse işte onlar haddi aşanlardır. Yine Cenab-ı Mevla buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَعُونَ O müminlerin bir özelliği de güvenilir kimselerdir. Müminler güvenilir kimse. Ne diyor bakın? وَالَّذ۪ينَ هُمْ O müminler ki لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَعُونَ Onlar ki emanetlerine ve sözleşmelerine sadıktırlar, riayet ederler. Yine değerli kardeşlerim, bir özellikleri de öfkelerine yenilmezler. Öfkelerine teslim olmazlar. Öfkeleri onlara galip gelmez. Bakın Rabbimiz Ali İmran 134-135. Ayet-i Kerimelerinde ne diyor? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَازِم۪ينَ الْغَيْزَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِن۪ينَ Sadakallahu l-Azim. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri muhakkak ki sever. Yine onların bir özelliği iyiliği emrederler, kötülükten de yasaklarlar. İşte ne diyor Rabbimiz bakın. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ اُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Tevbe 71. ayeti kerime. O müminler ki erkek ve kadın olarak onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Onlar ma'rufu yani iyiyi, güzeli, doğruyu, hak olan şeyi emrederler. Münkeri yani çirkini, kötüyü, iğrenci, şeytani olanı men ederler, yasaklarlar. Onlar ki namazlarını dosdoğru kılarlar. Bakın burada ve yukimu diyor Cenab-ı Allah. Ve yukimune sala. Onlar namazlarını dosdoğru kılarlar. Ekame yukimu aslında ayağa kaldırmak. Hani ikamet nedir? Cemaati namaza kaldırmak. İşte ve yukimune sala. Namazlarını ayağa kaldırırlar. Yani onu dosdoğru kılarlar. Ve yutune zekata. Zekatlarını hakkıyla verirler. Ve yuti'une Allahe ve Resule. Onlar Allah'a ve peygamberine de itaat ederler. Onların sözüne kulak verirler. Peygamber aleyhisselamı bakın bugün öyle insanlar çıkmış ki sünnete ne gerek var diyor. Hadise ne gerek var diyor. Onların doğru olduğunu nereden bileceğiz diyor. Sahabeye güveni sarsıyor. Arkasından Kur'an'a güveni sarsacaklar. Onun için değerli kardeşlerim Allah'a ve Resulüne itaat etmek müminlerin özelliği ve اُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ diyor Cenab-ı Allah. İşte Allah onlara ne yapacaktır? Merhamet edecektir. Ha bugün Rabbimizin Rahman adıyla Allah'ı seven de Allah'ı söven de rızkını yiyor değil mi? Dünyada nimetlerden faydalanıyor. Rahman adından dolayı. Ama Rahim adıyla sadece cennette öbür dünyada. Mahşerde, kıyamet. Orada biz ne yapacağız? İşte Cenab-ı Allah müminlere sadece rahmet edecek. Rahim sıfatı o. Rahim ismi o. Onun için değerli kardeşlerim ne diyor Cenab-ı Allah? Bakın. Seyerhamuhumullah. Allah o müminlere merhamet edecek. İnnallâhe azîzun hakîm. O Allah her işinde izzet sahibidir. Her işinde hikmet sahibidir.
Onun için de değerli kardeşlerim, müminlerin özelliklerini böyle özet olarak sizlere birkaç maddeyle özetlemiş oldum. Cenab-ı Allah bizleri bu Kur'an ayetleriyle sayılmış olan Rabbimizin beğendiği güzel sıfatlarla, güzel özelliklerle muttasıf olan, kendini bezeyen, kendini donatan müminlerden eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ves salatu ves selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, bundan önceki iki sohbetimizde birincisinde Rabbimize karşı, bir müminin Rabbine karşı kulluk ahdinden bahsettik. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ahdimizden bahsettik. Akabinde Müslümanların kendi aralarındaki sözleşmeden ve diğer insanlarla aralarındaki sözleşmelerden bahsettik. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve alemlerin Rabbi olan Allahu Teala vefa sahibi olmayan insanları sevmediğini ifade ettik. Son olarak da Hazreti İbni Abbas radıyallahu anh, bir toplum ahdine vefa göstermediği zaman alemlerin Rabbi olan Allahu Teala onlara mutlaka düşmanlarını musallat eder diyerek noktalamıştık. Bugün de dersimizde inşallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakarak Rabbimiz Allah'a ve ahiret gününe iman edip o ahiret gününü ve Rabbimizi arzulayan insanlar için Allah Resulü'nün hayatında örnekler vardır diyor ya Rabbimiz ayet-i kerimesinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl ahde vefa göstermiş, özellikle de Rabbine karşı nasıl ahde vefa sahibiymiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakarak bizler de onlardan inşallah ders çıkartıp hayatımıza tatbik etmeye çalışalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlıkta, kullukta ahde vefaya dair zirveye tırmanmış. Kullukta Rabbine karşı tam manasıyla zirvelere çıkmış. Baktığımız zaman Şeddad İbni Evs radıyallahu anh an-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şöyle rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurur ki ne? Kale el seyyidul istiğfari en tekulu Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mastata'tu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbine karşı kulluğu ifade ederken dualarında da şöyle niyazda bulunuyor. Nitekim meşhur olan o seyyidul istiğfar, istiğfarın efendisi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biz müminlere öğrettiği o istiğfarda Allah'ım, ben senin kulunum, gücüm yettiği kadar ahdine ve vaadine sadakat gösteriyorum diyerek Rabbine niyazda bulunurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu duayı da Seyyidül İstiğfar olarak nitelendirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına teferruatıyla müşahede eden İbn Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâle fe'ale. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir söz söylediğinde mutlaka onu yerine getirirdi. Öyleyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbine karşı ahdinde vefa sahibiydi. Sadece Rabbine karşı değil, yine aynı şekilde beşeri münasebetlerde diğer insanlara karşı da ahdine her daim sadıktı. Bunu hayatını müşahede eden Abdullah İbni Abbas Efendilerimiz bu şekilde aktarıyor. Şöyle birkaç tane daha örnekler sunalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına dair bir takım sahneler sunalım değerli kardeşlerim ki bizler de inşallah onları örnek olarak alalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha kendisine risalet verilmeden önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de iken Abdullah İbni Ebil Hamsa radıyallahu anh onunla bir ticaret, bir alışverişte bulunuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine alacağını falanca yerde alacağına dair ahitleşiyorlar, sözleşiyorlar. Ebil Hamsa oradan ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip tekrar vereceğini unutuyor. Aradan 3 gün sonra diyor bunu
hatırladım diyor Abdullah İbni Ebi Lehamse. 3 gün sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la anlaşmış olduğum o mevkiye geldim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i orada bekler bir vaziyette buldum diyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız kendisine bağırmıyor, çağırmıyor. Sadece süs yüzü sözü söylüyor. Ya fete lekad şakakta aleyye ene ha huna mundu thalâthin antadiruke. Ey delikanlı, gerçekten sen bana meşakkat verdin, zorluk verdin, yordun. Seni 3 günden beri burada bekliyorum diyor. Abdullah İbni Ebil Hamse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahde vefasını bu şekilde bize aktarıyor. Yine bakınız Hudeyfe İbni Yemen radıyallahu anh Bedir'e katılamama sebebini aktarırken bize şöyle diyor. Babam Hüseyin ile birlikte yola çıkmıştık Medine'ye hicret için. Müşrikler, Kureyşliler bizi yakaladılar. Sonra dediler ki ne, siz bu Muhammed'e tabi olabilmek için gidiyorsunuz Medine'ye. Biz de kendilerine dedik ki ne, hayır, biz başka bir iş için Medine'ye gidiyoruz. Muhammed'e tabi olmak için gitmiyoruz dedik. Bunun üzerine bizden söz aldılar. Allah adına söz aldılar. Sonra Medine'ye varınca durumu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme arz ettik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e çıktığında o kadar askere, insana ihtiyacı olmasına rağmen onların vermiş olduğu söze sadakat gösterir ve kendilerine der ki ne, insarife, sizler uzaklaşınız. Nefi lehum bi ahdihim, onlara vermiş olduğunuz sözü yerine getiririz. Ve nestaînullâhe aleyhim, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'dan da onlara karşı yardım dileriz diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en zor zamanlarda bile ahdine sadık, ahdine vefa gösteriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bakınız ahde vefaya dair Hudeybiye musahalasında Hudeybiye musahalası esnasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Süheyl İbni Amr'la bir anlaşma, yani Mekke'nin elçisi olan Süheyl İbni Amr'la bir anlaşma yapıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o anlaşmalardan bir tanesi de Mekke'den Medine'ye iltica eden Müslümanların geri iade meselesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o anlaşmayı imzaladıktan sonra Süheyl İbni Amr'ın oğlu Ebu Cendel zincirleriyle beraber Müslümanların Hudeybiye mevkiine gelirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a halini arz eder. Ama Süheyl İbni Amr orada der ki ne, ilk iade edeceğin kişi benim yavrum, bu Ebu Cendel'dir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ricada bulunur. Anlaşma dışında Ebu Cendel'i bırakması için kendisine talepte bulunur. Ama Amr İbni Süheyl maalesef kabul etmez bunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ebu Cendel'e dönerek der ki ne, biraz daha sabret. Allah-u Teala'dan bunun mükafatını dile. Hiç şüphesiz Yüce Allah sen ve yanında bulunan zayıf kimsesiz Müslümanlar için bir genişlik ve çıkar yol yaratacaktır. Biz şu kavimle bir barış anlaşması yapmış ve bu yolda kendilerine Allah'ın ahdiyle söz vermiş bulunuyoruz. Onlar da bize Allah'ın ahdiyle söz verdiler. Sözümüze vefasızlık edemeyiz diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cendel'e açıklama yaptı. Yine aynı hadise Ebu Basir'in de başına gelir. Ebu Basir Mekke'den kaçar, Medine'ye varır ama buna rağmen Mekke'nin ileri gelenleri asker gönderir. O askerlerle beraber Ebu Basir'i alıp getirirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Basir'i kendilerine teslim eder. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her daim ahdine vefa sahibi bir insandı. Yine bakınız, Hayber Savaşı sırasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle tanışan Yesar adlı bir çobanın başından geçen hadiseler de calibi dikkattir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber kuşatması sırasında Yesar adlı bir çoban Yahudi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Eslem adını verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulullah, bu koyunların sahibi var, bunları ne yapayım der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen onları bırak, onlar sahiplerine gider. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kuşatma esnasında Müslümanların
o ihtiyaç sahibi durumunda bilene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o koyunlara ganimet olarak el koymuyor değerli kardeşlerim. O kişinin vermiş olduğu ahdine riayet ederek sahiplerine geri iade edilmesi hususunda o çobana, Esleme, Müslüman olmuş olan o Yahudi'ye koyunları geri döndürmesi için kendisine telkinde bulunuyor. Nitekim o kişi de Eslem de aynı şekilde yapıyor değerli kardeşlerim. Yine bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına müşahede etmiş olan sahabe-i kiram efendilerimizde yani ahde vefasına müşahede etmiş olan sahabe-i kiram efendilerimizde bizzat hayatlarında vefa sahibi insanlar olmuşlar. Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh diyor ki ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana şöyle dedi bir gün. لَوْ قَدْ جَاءَنِي مَالُ الْبَحْرَيْنِ لَقَدْ اَعْتَيْتُكَ هَاكَذَا وَهَاكَذَا وَهَاكَذَا Ey Cabir, eğer Bahreyn tarafından cizye veyahut da zekat mal olarak geldiği zaman şöyle sana avuç avuç, üçer tane avuç avuç mutlaka vereceğim der. Ama Bahreyn'den cizye veyahut da zekatlar daha gelmeden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal etti diyor Cabir İbni Abdillah. Sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz döneminde Bahreyn'den gelen cizye veyahut da zekat malları gelince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Hazreti Bilal'a nida ettirir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kime bir vaat verdiyse veyahut da Allah Resulü'nün kime bir borcu varsa gelsin benden istesin diyerek. Cabir İbni Abdillah gelir ve der ki ne? Ya Ebu Bekir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana böyle demiştir. Sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Bahreyn'den gelen maldan bir avuç alır Cabir İbni Abdillah'ın eline tutuşturur. Sonra Cabir sayar. Sayınca 500 dirhem çıktığını dile getirir. Der ki ne bunlardan bunun misli gibi 3 defa daha al der. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu ahde söze Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bizzat riayet eder. Yine bakınız Enes radıyallahu anh der ki ne? Amcam Enes bin Nadır Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Bu ona çok ağır geldi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her daim şöyle derdi. Ey Allah'ın Resulü müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allah-u Teala müşriklerle yapılacak bir savaşta beni bulundurursa neler yapacağımı elbette görecektir. Yani Enes bin Nadır alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'ya bir sözde bir ahitte bulunuyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir sözde ve ahitte bulunuyor. Gerçekten de Uhud Savaşı'nda Müslümanlar ve Kureyşliler karşı karşıya gelince Müslümanlar arkadan darbeyi Hazreti Halid bin Velid tarafından darbe yiyince Enes bin Nadır radıyallahu anh ileriye doğru atılarak der ki ne Uhud'un eteklerinden cennetin kokusunu alıyorum der. Hazreti Sa'd der ki ne ya Resulullah onun yaptığını ben yapamadım. İleriye doğru atılır ve kendisi şehit edilir. Enes radıyallahu anh der ki ne amcam Enes bin Nadır'ın bedeninde 80'in üzerinde kılıç, mızrak, ok darbeleri vardı. Kendisini tanıyamadık çünkü müsle yani gözlüğüne oymuşlardı, kulağını kesmişlerdi ve aynı şekilde burnunu kesmişlerdi. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından kendisini tanımıştı diyor. Yani Enes bin Nadır da Rabbine vermiş olduğu söze riayet etti. Bunun üzerine Rabbimizin şu ayeti kerimesi nazil oldu. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Feminhum man qada nahbe ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Müminler içinde öyle yiğitler vardır ki Allah'a verdikleri sözlerine sadakat gösterdiler. Onlardan kimi ahdini yerine getirdi, çarpıştı, şehit düştü, kimi de sırasını beklemektedir. Bunlar asla sözlerini değiştirmemişlerdir. Ayet-i kerimesi geldi. Yine değerli kardeşlerim son örnek olarak da Bera bin Mağrur'dan verelim. Birinci Akabe biatında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ikinci Akabe biatında geleceğine, hac mevsiminde geleceğine söz veren Bera bin Mağrur radıyallahu anh kendisi ikinci Akabe biatına gelemeyerek hasta döşeğinde vefat anını veyahut da sekarat halindedir ve kendi aile efradına der ki ne?
Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ikinci Akabe biatında önümüzdeki sene buluşacağımıza dair söz vermiştim. Ama en azından yüzümü Mekke'ye doğru yönlendirin ve en azından onun yolunda öleyim diyerek Bera İbni Marur da Efendimiz aleyhissalatü vesselama en azından bu şekilde sözüne vefa sahibi olabilmek için aile efradına yüzümü Mekke'ye doğru yönlendirin diyerek ricada bulunuyor. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, sahabe-i kiram efendilerimizden ve özellikle de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından anlatmış olduğum bu sahneler bir hikaye olarak algılamayalım. Biz müminler olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından nasıl ders çıkarabiliriz? Sahabe-i kiram efendilerimiz nasıl vefa sahibiydi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ahdine vefa sahibiydi? Bizler de inşallah her konuda Rabbimize karşı, Efendimiz aleyhissalatü vesselama karşı, müminlere karşı ve diğer insanlara karşı da sözümüzde mutlaka duralım. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Selamünaleyküm. Nasılsın amca? İnşallah sadece dua bekliyorlar. İnşallah devam da gelecek. Siz de çoluk çocuk olarak, aile olarak ümmete dua edin. İnsanlar sizden dua bekliyor, bol bol selam bekliyorlar. Allah razı olsun. Kolay değil dört tane çocuğu bakmak. Dört tane çocuğu da okula gidiyor. Amca tabii haliyle duygulandı. De duygulandırdı. Amca, bir gelir olmadığı için biz de sizlerin zekat olarak vermiş olduğunuz yardımlarınızı bu amcalara, teyzelere büyükbaş hayvan olarak aldık. Onlar inşallah bunun sütlerini satıp hem kendilerine bakacaklar, hem ihtiyaçlarına gidecekler, hem çocuklarına okutacaklar. Tabi amcanın durumu ortada belli. Üzülüyor. Sevinçten tabi ağlamasın. On bir ayın sultanı Camia TV ekranlarında. Cuma sohbetleri, Evrad-ı Şerif, Mukabele, İlahi ve Kasideler, Hadis ve Tefsir sohbetleri, Ramazan İlmihali, Ailelere Özel Programlar, Çocuk Kuşağında Masallar, Çizgi Filmleri, Yarışma Programları, Canlı iftar Yayını, Ramazan ayı boyunca her gün Camia TV ekranlarında. İyilik birlikteliktir. Birlik camiadadır.
ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu ekber, Allahu ekber. Hayata Müslümanca nasıl bakarız? Müslümanın günlük hayatını tanzim ederken dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Sosyal medya ve sanal dünya sarmalı içerisinde Müslüman vaktini daha iyi nasıl değerlendirebilir? Fert, aile, toplum ilişkilerinde ölçü ve duyarlılık ilkeleri nelerdir? Manevi yaşamımızı zenginleştiren, günlük yaşamımızda bize rehberlik eden, gönlümüze seslenen Gönül Sohbetleri programı her gün Avrupa saatiyle 19'da Camia TV'de. Neresi varsa dünyanın her yerine uçuyoruz. Ensar Travel'la güvenli ve ucuz seyahat. Yüreğini avuçlarına al, sen de gel. Ömrünüzde bir hac ibadeti. İslam toplumu milli görüş farkıyla. Ahlakı en güzel olan ve ailesine karşı en çok lütufkar davranandır. Darul Saadet Danışmanlık ve Eğitim Merkezi.